Hi, Inday Mariel. Inday Mariel. Naglibog ko sa akong kaugalingon, Inday Mariel, oy. Nagmahay ko ba nganong nagbakla-bakla min taong ko, oy. Nga, si Inday Mariel, nga amdi ko'y feelings ani nga tinaguan ako, oy. Ambot Inday Mariel, oy, once makakita ko nimo Inday Mariel ba. Mura jud og ganahan jud ko nga mauban ti kahangtod sa hangtod Inday Mariel, oy. Ambot na jud ko kasabot akong gibati Inday Mariel ay. Ang ako sa problemahan Inday Mariel kung musulti ko nimo about sa kong feelings, ambot ka kung musugot ba ka kay bakla baya ko. Dili ka kahilasan Inday Mariel kung manguyab ko nimo Inday. Pero kung sugto lang ko nimo Inday no kung magkauyab man ganita, pwede na kong usbuntanan kung unsa ko karon Inday Mariel. Ha? Magpagupit ko. Ako ni paputlan akong hair nga taas, nga murag buang akong hair. Nya, basta magnilaki na jud ko Inday Mariel. Basta magkauyab lang ta Inday oy. Ganahan man jud ko nimo Inday Mariel oy kay cute kay kag naong ay gamay kay kag aping nindot kaayo kumuton imong aping ay. Inday Mariel. Murag na fall in love na jud ko nimo Inday ay ambot madawat buka ko nimo Inday Mariel no nga. Si lalaki man ko. Bakla man taong ko Inday Mariel oy madawat buka ko nimo Inday no. Usbon na nako ako tanan kaugalingon Inday Mariel basta magkauyab ta day. Ipasalig na nako nimo sugtayn taong ko Inday Mariel ha. Magpaabot ko day sa imong pagsugot na ako. I love you Inday Mariel.